Dia duit. Dia is Muire duit. Conas atá tú? Go maith, go raibh maith agat. Agus tú féin? Níl mé ró-olc. An bhfuil scéal ar bith agat? Tá, cinnte, tá a lán scéaltaí agam. Inis dom ceann amháin mar sin. Ceart go leor, d'éirigh mé ar maidin. Cén maidin? Maidin Dé Máirt. Agus ansin, chuaigh mé chun aonaigh mhóir. Cá raibh an aonach i gContae an Chláir? Shíl mé go mbeidh aonach amárach i gContae an Chláir. Beidh, ach ní bheidh mé ann. Cad chuige? Níor lig mo mháthair mé a dul. Ar aon nós, dhíol mé mo bhó ag an aonaigh mór. An bhfuair tú praghas maith? Fuair. £5 airgid is a ghine bhuí óir. Go hiontach! Is cad é a dhéarfaidh tú leis an t-airgead is an t-ór? Buail tart ar an mbealach is shuigh mise síos ag ól. An raibh tú i d'aonar? Ní raibh, bhí Siún Ní Dhuibhir ann agus d'ól mise luach na mbróg. Caithfidh tú bheith níos cúramach leis do chuid airgid, go háirithe le Siún Ní Dhuibhir. Tá a fhios agam. Cad é a tharla ansin? Éagach. Chuaigh mé go Coill Chraobhach agus bhailigh mé sméara agus cró agus phioc mé úlla de ghéaga. Smaoineamh maith! Agus ansin? Shín mé seal úire faoi chrann a dhéanamh só. Cad a cheapann na daoine eile faoi sin? Deir daoine go bhfuil mé gan rath is gan dóigh, gan aoire, gan éadach is gan brollach ná stór. Cad a cheapann tú féin faoi sin? Tá mise sásta i mo chónaí i gcró. Ó cad é sin don té sin nach mbaineann sin dó. Tá an ceart agat. An mbeidh tú ag dul áit ar bith an deireadh seachtaine seo? Beidh! Rachaidh go Gaillimh le bean Phaidín. Agus ansin? Thiocfainn abhaile sa mbád léi. Sa mbáidín Fheilimí. Tá báidín bídeach, báidín beosach, báidín Fheilimí, Fheilimí ann. Bhuel, bhí sé deas caint leat. Slán anois. Slán.